ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи апрельла 13-ра, итни бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Микрофонна гьалар Роза Булатова. Гьаланачир нуни хӀуша республикализирадти багьахънибачил тянишдирурая. Дагъистайзи бузерила архӀяличил вакӀибси Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла Президентла вакил Сергей Меликовли МахӀячкъалализибси Гьалмагъдешла юртлизиб республикала правительствола члентачил, Дагъистайзирти федеральный органтала руководительтачил ва жамигӀятла организациябала вакилтачил совещание дураберкӀиб. Совещание Меликовли ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбала ветерантас 1991–1995 ибти дусмала ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбазиб чедибдеш сархибла 70 дус бикӀути юбилейла медальти дедлугниличибли бехӀбихьибсири. Совещание даимбирули, илини Дербент 2000 дус вирнила байрамличи хӀядурдешла хӀянчи детурхула кьяйдала чебкадси сунела пикри бурибсири. Ил шайчир Меликовла халаси кьабулагардеш ва дахъал зигаръала лерри. Илини ишкьяйдали иб: «ХӀуша чичи хӀертирав? Чи биалра вакӀили, хӀушаб кьадин хӀянчи диру или гьанбиркулив?» ГӀур илини сунени МахӀячкъалализир чедаибти объектуначибси агиличилара буриб. Ахъси кьимат гибсири «Анжи-Арена» бикӀуси спортла комплекслис, «Лезгинка» ансамбльла ва Дагъиста халкьла хозяйствола университетла бузерилисра. Меликовли ишкьяйдали имцӀабарибсири: «Республикализир хӀедарили калунти хӀянчира, пайдалахӀедарибти сурсатунира лер диалра, дарибти гӀяхӀдешлумачилара бурес чебси саби». Илис гӀергъи гъайухъунси Дагъиста бекӀли гьаланачиб Меликовлис баркалла багьахъурли, гӀур республикализир кадиркути дарсдешлумачи цалабикибтала пикрира бяхӀчиаили, имцӀаливан терроризмаличи, такьсирчидешличи, къачагъдешличи къаршили ФСБ-ли, МВД-ли, прокуратурали, Следственный комитетли дурабуркӀуси хӀянчиличила буриб. Совещаниела ахирлизиб Сергей Меликовли дагъистанланти челябкьуси Чедибдешла байрамличил мубаракбарибтири. Илкьяйдали ил балбуцличиб дахъал дусмазиб сунени барибси хӀянчи багьандан Гьалмагъдешла орденничил шабагъатлаварибсири Дагъистан Республикализивси бекӀ сегъуна федеральный инспектор Василий Колесников. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибти-ургаб лебри Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла Президентла вакилла заместительти Михаил Ведерников, Сергей Милейко, Россияла МВД-ла Северный Кавказла федеральный округлизивси пачалихъла управлениела начальник Сергей Ченчик, илкьяйдали нушала республикала жавабла хӀянчизартира. Дагъиста Халкьла Собраниелизибад балахъули кьяйда, Дагъиста Халкьла Собраниела яргаличилси 50-эсил сессияла бузери апрельла 23-личиб савли 10 сягӀятличиб бехӀбирхьуси саби. Россияла христиантала Пасха байрамличил нушала республикализиб хӀербирути ил динна вакилти мубаракбирули, Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов ишкьяйдали дугьаилзули сай. Дагъистайзиб хӀербирути лебилра православныйти Христос мицӀирвиънила Пасха байрамличил уркӀи-уркӀилабад мубаракбирулра. Пасхала далдуцлумани дин бузахъутала уркӀби умути пикрумани ва гӀяхӀти баркьудлумачи хьуланани дирцӀахъули дирар. Нуша лебтасалра гӀячихъси саби, сегъуна дин бузахъусил илала декӀардеш агарли, жамигӀятла гӀямрула рухӀлашалти давлуми сунени кадилзахъуси, рухӀлашалси чӀумаси хьулчи адамтазиб биэс гӀягӀниси биънили. Нуни умутбирхьулра, христиан динна гьалли-марти дурхъадешлуми сарти бархьдеш ва уркӀецӀи гьаннала гӀергъира нушала дахъал динанар ва дахъал миллатунар республика рухӀлашал сагабирнилис ва гьалабяхӀ башнилис, илкьяйдали паргъатдеш ва цадеш мяхӀкамдирнилизирра пайдаладирниличи. Пасха байрамла ишди бурхӀнани дин бузахъутас разидеш, умут хаб, гӀяхӀти ва багалати баркьудлуми дирахъниличи адамтазиб хьул акӀахъаб. Дагъистан Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов. Пасха байрамла далдуцлуми МяхӀячкъалализир апрельла 14-личир Горькийла уличилси урусла драмтеатрлизир 14 сягӀятличир дехӀдирхьути сари. Культураличила. ПатӀимат ХӀямзатовала уличилси Дагъиста изобразительное искусствола музейлизиб «Хасбулат Юсупов. ГӀямрула къел» бикӀуси, ишдуслизив гӀямрулизивад арякьунси пагьмукарси художник Хасбулат Юсуповла суратунала выставка абхьили саби. Илини сай арякьи гӀергъи, 1000-чир имцӀати сунела хӀянчурби датулли лер: живописьла, акварельла, графикала ва цархӀилти журабалара. ИлхӀелира лерилра цаван пагьмучерти ва черяхӀти, жагьхӀелла ва гӀергъити дусмазир делкӀунтира. Выставкаличи вакӀибси Россияла урибси художник Хайруллагь Кьурбановли ишкьяйдали иб: иш выставка гьалли-марси искусство секьяйдали бирес ва сегъунали биэс гӀягӀнисил балахъуси, нуша лебтасалра батурси аманат саби. Хасбулатла «Хъарбукла макьамти», «Дубурлан хьунул адам», «Дагъиста шими», «Дубуртазиб яни» бикӀути ва цархӀилтира суратунани сай акӀубси ванзаличи, илала адамтачи художникла диги чедаахъули сари. Выставкаличи вакӀибси гьарил адам дебали тамашавирахъули сай ва бебкӀала бархьдеш агни гьачам гьатӀи якьинбирахъули саби. Халаси пагьмулис духъянти гӀямру детхӀелугни, ил бархьсив гьатӀи? Гьанна биалли нушала ва дурала улкназир кадикибти анцӀбукьлумачилара. Иш жумягӀлизир кадиркути политикалашалти анцӀбукьлумазибад вегӀлара мягӀничебсили ва бекӀлибиубсигъунали бетарар челябкьуси хамис бархӀилизиб, апрельла 16-личиб, Россияла Президент Владимир Путинни дурабуркӀуси «Бархьси линия». 12 сягӀятличиб бехӀбирхьуси ва сунес «ИшхӀелла манзилла анцӀбукьлумас жавабти» бикӀуси ил балбуцличир улкала Президентли россиялантала суалтас жавабти лугути сари. Гъамти бурхӀназир дигусини телефоннизирад, интернетлизирад Россияла векӀлис чула суалти дедес имкан леб. Суалти кьабулдирутани бурули кьяйда, иш гьакӀлизирван дахъал суалти гьаларла дусмазир дурадеркӀибти дархьти линиябачир диубти ахӀенри. Россияла МЧС-лизибад балахъуливан, шалгӀердухъунти бурхӀназир Хакасияла мер-мусаличир дебали халати кахдешлуми кадикили сари. Илаб цӀала балагь кабикниличибли 38 шилизирти 1500-цад юрт дигубли, 14 адам алхи, 400-цад дяхъи-хъаслизи бикили ва гавлизибад агъулабиубли саби. Зарайзи бикибтала лугӀи биалли, 2000 адамличи абиркур. Бахъалгъунти адамти цӀали алкунти хъулразибад селра касес хӀебиубли гьаббухъунтири, документуни алра агалли. Къияйзи бикибтас кумекбирули саби психологунани ва тухтуртани. Илди заманалис декӀар-декӀарти мераначи кабаркьили саби. ЦӀа дишахъес бяхӀчиаибтири 3000 цӀа дилшахъанти ва 1500 жура-журала техника. Илкьяйдали авиацияра, оборонала министерствола цӀакьанира, Хакасияличил унраличирти меранала цӀа дилшахъантира. Ил балагьлизир сунела хъярхъдеш ца секундлизиб 30 метрличи абиркуси дягӀли цӀа къалабали тӀинтӀдирахъутири. Къияндешлумачи хӀерхӀеили, цӀа дилшахъантас 60 000 юрт мяхӀкамдарес имкан бакӀили саби. Гьалахибти баянти хӀясибли, илдигъунти анцӀбукьлумас сабабли бетаурли саби чили сарил дерубти кьарлизи илди дигес или цӀа душни. АкӀахъубси хасси комиссияли сабабти белгидарили дирар. ИшбархӀилис цӀа дишахъи сари. Бурятиялизирра 190 гектарличирти вацӀурбазир цӀа дикнила 16 анцӀбукь кадикниличила баянти лер. Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли бурули сай, гӀергъиси заманализибсигъуна информациябала шайчибси Россияличи къаршиси гьужум гьаннала уб биубси ахӀен или. Украинализир кадиркути анцӀбукьлумани Россия ва НАТО ургарти гӀяхӀлашалти дархдаслуми таманни дуи сари. Россияличил дазуличирти Европала улкназир НАТО-ла цӀакьани имцӀадикӀахъули сари. Амма или бирести сегъунтилра сабабти агара, бурули сай Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли. ГӀергъити дуги-хӀерилизиб Россияла дявила флотла «Призовые» бикӀуси журала самолетуначиб Москвализи Йеменнизибад декӀар-декӀарти 79 улкала 308 адам кили саби. Илди-ургаб леб 45 россияланти, 79 америкаланти, Великобританияла шел, Украинала 14, Беларусьла урчӀемал адам, илкьяйдали Польшала, Казахста ва Германияла вакилтира. Йеменнизирти анцӀбукьлуми дебали урехилатили детаурла, Россияла самолетуначиб илабад 1000-йчиб имцӀати адамти берцахъили Москвализи кили саби. Саудовская Аравияли чула мер-мусаличирад Йеменнизи арцахъес Россияла кӀел самолетлис ихтияр бедили ахӀен. Илдачиб ил улкализибад Москвализи адамти кес гӀягӀнитири. Нушани гьалабра чуйнара буриливан, Францияли Россиялис арбякьунси дусла октябрь базлизир «Мистраль» бикӀути дявила халати гамурби дицес гӀягӀнитири. Ил шайчиб бигьунси вягӀдара лебси саби. Амма Европала Союзли ва Америкали нушала улкаличи къаршити къадагъаби дехӀдихьибла, Францияла бургани чула ил шайчирти пикруми чуйнара дарсдарили сари. Гьаланачиб вягӀда цӀакьлизиб калуси саби или бикӀутири, гьанна биалли цархӀил тяхӀярли гъайбикӀули саби. Америкала буйрухъ хӀебарес илаб бирули ахӀен, бурули сай илала чебкад Россияла Пачалихъла Думала председатель Сергей Нарышкинни. ИшбархӀи Берлиннизиб Нормандияла авлихъли Украинализибси агила хӀекьлизирти Минсклизир дигьунти вягӀдурти тамандирнила масъала сагали хӀербирули саби. Илкьяйдали хӀербалили бирар Донбасслизиб акӀубси агила масъалара. ОБСЕ-ла хӀеруди бирути вакилтани Донецкла ва Луганскла областуназир къяйк-къуйк таманхӀедирули диъни марбирули саби. Ополченцевани Донбассла чедиб Украинала пилот агарли урцуси самолет чули кабикахъниличила балахъули саби. ВатӀанна черяхӀти дургъбазиб СССР-ли чедибдеш сархибла 80 дус диркнила байрам гъамбикӀуцад, Украинали советский бургъантани сархибси чедибдеш кьимат агарбирни имцӀабикӀули саби. Советский Союзла гӀяскурти оккупационныйти диъниличила хабурти Украинала СМИ-вани тӀинтӀдирнила, историяла жузазир къянала баянти кадирхьнила анцӀбукьлуми дахъал лер. Илдала чебкад Россияла дурала къуллукъунала министерстволи ишкьяйдали бурули саби: Киевли история барсбирниличибли чула халкь кӀел бутӀаличи декӀаркабирахъу. Украинала бургани Коммунист партия нацизмличил цугбурцнира ООН-на тӀалабуначи къаршиси саби. Дах Россиялизибти христиан дин бузахъутани Пасха бикӀуси чула бегӀлара дурхъаси байрам бехӀбихьиб, сабира абзурли иш жумягӀлизибра даимбируси. Москвала дайлаб 900 килограммла битӀакӀла гулуча адамтас бутӀибсири. Улкала тахшагьарлизирти 900-алра киласализи балга-дугӀя дарес даршани азирти адамти даг бякьун. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. Илди хӀядурдариб ва делчӀун Роза Булатовани, режиссер Риза МуртузагӀялиева.